An der grousser Vakanz war d'F-Sektioun an Amerika, wou se e puer Concerte gespillt hunn. An natierlech haten se eng Kamera vum Uelzechtkanal dobäi fir dat alles ze dokumentéieren. Den néngten August moies um zwou Auer hunn sech den Orchester vum LGE virun der Schoul getraff. Zesumme sinn si da Richtung Bréissel gefuer, fir de Fliger op Chicago ze kréien. Mat engem klengen Jetlag hunn si sech awer dohannen amuséiert mat enger Visitt vun Chicago selwer. A si waren op de Luxembourg Heritage Fest a Belgium Wisconsin e Concert spillen. Kontakter goufen och geknüpft, an dat mat der Niles West an der Deerfield High School, wou si zesumme mat den Amis Marschéiertraining haten. No ganzer 10 Deeg sinn si den 18 Mëttes hei zu Lëtzebuerg rëm ukomm.